Negeri Indonesia ini sama seperti negara-negara yang lainnya daripada negara-negara Islam tersebut di masa sekarang ini, melalui daripada beragam macam ujian, cobaan, musibah dan fitnah yang terjadi. وهي بحمد الله تعالى بالنسبة لكثير من دول العالم في أوطاف كثيرة. Namun Indonesia ini dengan puji syukur kepada Allah, dengan kalimat Alhamdulillah, dibandingkan negara-negara lain manapun di muka bumi ini, kita adalah negara yang paling dilembutkan oleh Allah Ta'ala, yang paling dijaga oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, masih bergelimang kebaikan di negeri ini. بسبب ارتباط أجدادكم وآبائكم بسند صحيح من طريق أهل البيت الطاهر إلى صاحب البيت. Ini semua dikarenakan ikatan daripada guru-guru kalian, ulama-ulama kalian, dan ayah kakek moyang kalian yang terjalin erat dengan sanad para ahli baitul tahir yang nyambung kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وبسبب كثرة من في آبائكم وأجدادكم من المخلصين الصادقين والعلماء والأولياء والصالحين. Dan dikarenakan banyak di antara para leluhur kalian adalah orang para wali-wali besar, orang-orang yang tulus, yang ikhlas, yang bertakwa kepada Allah Ta'ala, kaum salihin. فصرتم تشبهون حضرموت التي حلت عليها رعاية الحق ورسوله والعترة الطاهرة أن لا تصيبكم الفتن إلا في أواخر أيامها. Sehingga negeri kalian ini memiliki kemiripan, dari banyaknya para wali-wali tersebut memiliki kemiripan dengan negeri Hadramaut yang memiliki daripada kemuliaan dan kebaikan tersebut, yang mana negeri ini juga sekarang ini terkena fitnah di hari-hari terakhir belakangan ini. وإذا وصلتها الفتن قرب وقت زوالها وانتهائها على مستوى العالم. Artinya, namun negeri-negeri mulia ini apabila fitnah kerusuhan sudah sampai ke negeri tersebut, ya, berarti akan segera datang pertolongan Allah Ta'ala ke seluruh penjuru dunia. وكان الإمام العارف بالله الحبيب علوي بن شهاب الدين يقول لو نزل على العالم بلاء لم يصل حضرموت إلا العشر. Al-Habib Alwi bin Abdullah bin Syihabuddin, dahulu beliau mengatakan, seandainya bala musibah turun ke seluruh penjuru dunia, tidak ada yang masuk ke negeri Hadramaut dari bala musibah itu mungkin kecuali hanya 10%-nya saja. ثم لا يصل إلى تريم منها إلا عشر. Dan tidak ada yang sampai ke kota Tarim daripada bala tersebut kecuali 10% dari hanya 1% saja. ولما ذكر الحبيب صالح بن محسن عليه رحمة الله تعالى صاحب تنقول دخول الشيوعية في فترة عندكم في إندونيسيا. Ketika Al-Habib Saleh bin Muhsin Al-Hamid, sahib Tanggul, Habib Saleh Tanggul, itu beliau pernah berceritakan tentang masuknya komunis ke negeri Indonesia ini. فترة ثم ارتفعوا وأبعدهم الله. Ketika sampai berita tentang masuknya komunis ke negeri Indonesia ini, beliau mengatakan itu hanya di sebuah masa singkat dan kemudian akan dihabiskan, dihilangkan oleh Allah dan diangkat. قال لولا رجال كبار الأحوال من الأولياء في إندونيسيا ما خرجت الشيوعية من إندونيسيا. لولا رجال كبار الأحوال من الأولياء في إندونيسيا ما تخرج الشيوعية من إندونيسيا. Seandainya bukan dikarenakan keberadaan para wali-wali besar yang memiliki magam yang tinggi di sisi Allah Ta'ala, maka komunis tidak akan keluar dari Indonesia, tapi berkat mereka hilang komunis dari Indonesia. لكن حصلت أكابر من الأولياء قوية الصلة برسول الله صلى الله عليه وسلم فشفع فيهم فخرجت الشيوعية. Namun di sini banyak para wali-wali besar di bumi Indonesia ini, dengan berkat syafaat mereka bersihlah negeri ini daripada komunis. تكلم بهذا في عام حجه هناك في الحج. Beliau Al-Habib Saleh bin Muhsin Al-Hamid bicara omongan ini waktu beliau pergi haji. كان عنده ولي ثاني الحبيب أحمد مشهور الحداد. Di masa yang sama tersebut kebetulan bareng bersama wali yang lain Al-Habib Ahmad Masyhur bin Taha Al-Haddad. قال يا حبيب صالح لكننا نخاف على حضرموت من الشيوعية. Al-Habib Ahmad Masyhur bilang, ya Habib Saleh, yang kita khawatirkan komunis masuk ke dalam Hadramaut. وعاد ماشي في حضرموت الشيوعية كانت بريطانيا موجودة هناك. Padahal di masa itu sesungguhnya komunis belum ada benih-benihnya di Hadramaut. فقال له الحبيب صالح حضرموت ماشي يلشع فيها إلا حق أهله
ما قال ماشي يدخل يعني بيجون لكن ماشي بيبقى بيذهبون وبيروحون. Al-Habib Saleh menyatakan adapun Hadramaut pengaruh dari luar tidak akan melekat di dalamnya. Yang melekat itu adalah milik para wali-wali kita, leluhur kita. Kalaupun dia masuk tidak akan melekat, akan hilang. Habib Saleh tidak mengatakan komunis nggak bakalan masuk, ya masuk juga, tetap masuk. Habib Saleh tidak bilang tidak masuk, tetapi walaupun masuk tidak akan melekat, pengaruhnya pasti akan hilang. قال الحبيب أحمد مشهور الحداد عليه رحمة الله لأخينا الحبيب مشهور اكتب كلام عمك صالح وأخبر بوالدك في حضرموت. Al-Habib Ahmad Masyhur bin Taha Al-Haddad di kemah itu dia bilang kepada kakaknya Al-Habib Umar, Al-Habib Masyhur bin Hafidh yang ikut hadir, tulis ucapan Al-Habib Saleh Tanggul ini dan sampaikan tulisan ini kepada ayahandamu Al-Habib Muhammad bin Salim bin Hafidh. لأن قلوب العلماء والأولياء تخاف من تسليط الله هذه الشرور على الأمة. Sesungguhnya sebab hati para ulama, hati para wali-wali, mereka khawatir kalau ada keburukan-keburukan macam ini yang menimpa umat.